Nyob zoo tag nrho peb tsoom saib sawv daws. Zoo siab uas nej tseem muaj lub sij hawm uas muaj nuj nqis los koom nrog kuv ib nyuag pliag mus tom ntej no thiab. Zaj ntawm no kuv yuav los ua ib zaj movie uas lawv mus tua tus tsov, los yog tias tua tus tsov dab na. Txawm kuv ua tau zoo li cas xwb los thov sawv daws ua siab ntev saib thaum pib mus kom txog thaum xaus seb nws zoo li cas. Ua tsaug ntau. Npawg Leeb thiab npawg Laiv, neb tuaj ntawm kuv ntxov tag npaum no neb tuaj ua dab tsi na? Wb tuaj ntawm koj ntxov ntxov no wb tuaj yos koj peb mus tham hluas nkauj na. Ua ciav, mus tua noog tua nas na. Es twb hnov hais tias lawv lub zos Tiaj Nqeeb tod es muaj neeg mus plob hav zoov, muaj neeg mus tua nas tua noog es muaj neeg ploj muaj neeg tuag lawm no ne, es neb tseem yuav mus thiab los? Npawg Tub, lawv cov Hmoob pem mus plob hav zoov es mus tua tau tsiaj ntau es faib tsis sib haum ces sib dag mus cuab phom ces sib tua tuag ces los txog tsev ces los qhia rau lawv, los dag rau lawv hais tias muaj dab muaj tsov tom, lawv tus neeg tuag lawm no xwb os. Tsis muaj dab tsi os cov Hmoob pem na. Muaj tiag mas, kuv hnov hais tias lub hav zoov pem mas koj nyob tej qab thawj hmo mas muaj muaj poj ntxoog los muaj muaj neeg los hu no lauj. Nws yuav cas muaj na, cov Hmoob pem ces sab ntsej ces dag hais tias yog tsov, dag hais tias yog poj ntxoog, twb tsis muaj dab tsi sib hem xwb lawm. Muaj dab tsi na? Yog mas npawg Tub, koj cia li nrog wb mus, wb khub mus peb mus coob, peb thiaj li tau luag. Lub hav zoov pem muaj tsiaj muaj nas muaj noog ntau kawg. Muaj ib co Hmoob twb mus tua ib ntau ntau los cia los pub rau poj niam me nyuam noj, yeej noj tsis tas li hos. Lub hav zoov pem mas tsiaj ntau heev. Ua li ntawd mas, nej ob leeg hais npaum ko lawm no los kuv mam li nrog neb mus. Cia tag kis peb mam li mus, vim rau qhov tias hnub no kuv yuav mus txiav qhov taws coj los cia tso, tsam peb mus ntev ntev ces kuv ho tsis muaj taws rauv thiab. Kuv xav mas peb cia li mus hnub no xwb no, tab sis koj ho hais li ko lawm ces tag kis los tag kis los mas, tag kis npaj na, peb peb leeg na yuav tau mus ntxov lauj, vim rau qhov tias deb tsawv thiab hos. Npawg Leeb thiab npawg Laiv, thaj chaw no twb zoo pw thiab twb zoo so thiab ces peb so ntawm no peb pw ntawm no xwb os, ces peb mam li mus tua nas tua noog xwb os. Ua li ntawd mas, twb yuav tsaus ntuj thiab ces peb pw thiab peb so ntawm no. Npawg Leeb thiab npawg Laiv, peb tuaj plob hav zoov li no mas peb txhob hais plhov moj thiab peb txhob hais lus khav theeb na, peb thiaj li tsis muaj kev ntsib teeb meem li cas os. Yog kawg os, peb tuaj plob hav zoov no mas peb txhob hais lus khav theeb thiab peb txhob hais lus plhov moj mas peb thiaj tau tua tsiaj tua tau nas tua noog. Es neb hais li ko es nej ntshai lub hav zoov no los? Txhob ntshai mas ob yawg, kuv twb tuaj lawm. Txhob ntshai, tsis muaj dab tsi os. Npawg Laiv, txawm yuav muaj thiab tsis muaj los thov peb txhob hais lus plhov moj thiab peb txhob hais lus khav theeb ces yuav tsis muaj dab tsi thiab. Npawg Leeb thiab npawg Laiv, hnub no peb yuav mus plob hav zoov ces sawv daws xyuam xim na, txhob lam tau lam hais ua hais no na. Hnub no yog leej twg tua tsis tau tsiaj ces los txog ces tus ntawd mas haus cawv na. Ua li mas, nyias nco nyias lus na. Ua cas no npawg Laiv, ua cas rau koj es koj yuav khiav txog siv qhia li ko na? Npawg Leeb, wb cia li mus tsev tam sim no, nyob tsis tau thaj chaw no lawm, wb cia li mus tam sim no. Yog ua cas mas koj twb tsis qhia kom koj cia li kom wb mus tsev xwb, yog muaj dab tsi tiag mas? Kuv pom ib niag tsov nplooj suab loj tiag tiag nyob rau plaub hav zoov no. Kuv xav mas wb cia li mus tam sim no es wb txhob tos npawg Tub li os. Muaj, nkawd lam mus tau na, tuaj ua ke rov ua ke ho. Tsis tos tos li na, wb mus thaum no thaum hnub tseem tsis tau poob na, wb thiaj li mus txog tsev os. Tsis tau, sawv daws tuaj ua ke lawm tsum rov ua ke ho. Mus, wb mus nyob pem tsev pem tos npawg Tub mas. Ntawd lawm, wb nyob tas no npawg Tub twb tsis tau los ces wb cia li mus tsev xwb. Yog, nkawd lam mus tau na, peb tuaj ua ke tsum rov ua ke ho. Koj xav tias ob leeg mus xwb wb puas tau luag li. Neb twb los lawm npawg Leej thiab npawg Laiv, neb tuaj puas laib tsiaj na? Kuv twb tsis laib li npawg Tub, ces hmo no ntshe wb mam haus cawv li os. Lam dag neb xwb os, tsis haus los tsis ua cas mas. Es ua cas neb los ntxov loj li, tsis muab nas noog rau neb tua los ces neb los ntxov loj mas? Nas noog mas muaj ntau kawg tab sis npawg Laiv pom tus mlaus, npawg Laiv hais kom wb los tsev, wb yuav los tsev no ces kuv thiaj tias wb tuaj ua ke ces peb mam rov ua ke, wb thiaj li los nyob ntawm no tos koj, koj los seb peb yuav tham li cas no. Puas muaj tseeb mas npawg Laiv? Tsam koj qhov muag txaij, koj pom nplooj co, koj pom tsiaj mus kev xwb, koj ho xav tias yog tsov xwb ne, tsis muaj dab tsi pom? Muaj tiag npawg Tub, thaum peb sib faib kev mus tua nas tua noog ntawd ces kuv txawm mus zov rau ib tsob ntoo qhuav, ces muaj ib tug noog nyob saum ntsis ntoo saud ces kuv tseem zov tos kuv mam li tua na, ua cas pheej hnov tsuj khaub pheej hnov nrov nrov ces kuv mam tig mus saib na, pom ib yav tav tsov txaij zees loj li loj dhau plaws ntawm kuv xub ntiag mus ces kuv ntshai kuv thiaj khiav los hais rau npawg Leej kom wb mus tsev no xwb os. Txhob ntshai, nyob tsis muaj dab tsi thiab. Hnub no kuv mus plaub hav zoov kuv pom ib thaj chaw uas mos lwj nyiam los pw, mos lwj mas los pw du lug xwb. Tag kis na, peb npaj mus zov hmo ntuj mus tua na. Peb yuav tua li cas mas npawg Tub, mos lwj qus li qus ne. Tag kis peb mam li kho ib lub lawj nyob saum ib nta ntoo, es peb mus nyob saum zov tua, mos lwj thiaj tsis hnov peb tus ntxhiab, mos lwj thiaj tsis ceeb, mos lwj thiaj tsis khiav, peb thiaj tau tua mos lwj. Npawg Tub, kuv xav mas peb tsis zov tsiaj tua, peb cia li mus tsev hmo no xwb no. Npawg Laiv, peb mus tua cov tsiaj npawg Tub hais ntawd tso kom tau tsiaj tso peb mam li mus tsev thiaj tsis nco qhov peb tuaj deb tuaj mas. Yog maj ua li, txhob ntshai mas. Yog los mas npawg Laiv, tag kis peb tua kom tau tsiaj kom tau nqaij tso peb mam li mus tsev os. Es txhob ntshai na, muab tus qaib no coj mus tseev, coj los ua hmo rau peb noj. Ub, leej twg lauj peb tus cawv? Tseem yog leej twg lauj? Tus puag ta uas kuv pom pem hav zoov pem ntag lauj, yog tus ntawd xwb ntag lauj. Nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab, txhob ntshai. Npawg Tub, kuv tsis tau luag nyob teb chaws no li os, peb cia li mus tsev hmo no xwb. Yuav lawm tau na, tsaus ntuj tsaus teb ntsis no, mus tsis tau luag, tsis mus pom dua. Mus pw, tag kis kaj ntug mas yuav mus mas mus. Txhob ntshai, nyaj tsis muaj dab tsi thiab. Peb tua nas tua noog nyob hnub no seb peb puas laib nqaij tso peb mam li mus tsev. Es txhob ntshai, hmo no kuv mam li thov xeeb teb xeeb chaw pov hwm tso kws rau peb kom peb txhob ntsib teeb meem dab tsi. Ua siab loj na, yuav tsis muaj dab tsi thiab. Tub thiaj li tau thov xeeb teb xeeb chaw kom pov hwm tso kws lawv sawv daws kom txhob raug teeb meem dab tsi. Hmo thib ob lawv thiaj li tau mus zov tua mos lwj thaum yav tsaus ntuj. Eb npawg Tub, ua cas peb zov tas no lawm es tsis pom mos lwj los pw li ne, yuav ua cas ne? Peb zov ib pliag seb li cas, yog tsis laib tua no los peb mam li pw saum no xwb mas. Me tub Laiv, koj niam mob mob no es lawv kom kuv tuaj raws koj mus tsev no. Ua cas li tag npaum no muaj neeg tuaj hu hu koj thiab ne? Npawg Laiv, zoo li muaj neeg tuaj hu koj sub a. Yog mas, zoo li yog peb ib tug txiv nplaws sub na. Li tag npaum no nws tseem tuaj ua dab tsi pem no thiab ne? Npawg Laiv, Nws hu hais tias koj niam mob mob no kom koj mus tsev no. Kuv hnov li ntawd, neb hnov li cas no? Ua li tag npaum no mas yeej tsis yog peb txiv ntxawm lauj. Pem tej hav zoov no noj txeeg nruab xiab, nws ib leeg nws taug luag tuaj pem tej hav zoov no. Yog peb peb leeg ces peb twb tsis taug luag, nws ib leeg nws tsis taug luag tuaj pem tej no. Kuv xav mas tsis yog nws lauj. Npawg Tub, yuav ua li cas na? Tos ib pliag kom nws los ze zog seb, peb saib puas meej meej tseeb tseeb seb puas yog Npawg Laim tus txiv ntxawm tiag tiag peb mam li nqis mus. Koj niam mob mob no es lawv kom kuv tuaj raws koj mus tsev no. Me Tub Laim, koj niam mob mob no es lawv kom kuv tuaj raws koj mus tsev no. Tuaj txog hauv xwb a Npawg Laim. Me Tub Laim, koj niam mob hnyav heev no es lawv kom kuv tuaj raws koj wb mus tsev no. Txiv ntxawm, kuv niam mob li cas ces koj ho tuaj raws kuv os? Me Tub Laim, twb yog koj tuaj ntev ntev lawm es koj niam nco nco koj es koj niam thiaj mob mob. Nqis los wb mus tsev os me Tub Laim. Yuav ua cas mas Npawg Tub? Cia kuv mam li nrog nws tham soj. Txiv ntxawm, yog koj yuav kom Npawg Laim nqis mus tsev no ces koj tsa koj tes rau kom siab zog es Npawg Laim thiaj li pom kev nqis los. Tsa koj tes rau kom siab zog, tsa kom siab zog. Li ko ntag lauj. Xyov zoo li cas rau hauv li lauj. Npawg Tub, peb pw saum no los peb nqis mus hauv os? Peb txhob nqis mus hauv, peb nyob saum no kom kaj ntug plaws seb tag kis seb nws zoo li cas peb mam li nqis mus na. Ua cas ho yog tus tsov lawm na? Txawm yog zoo li no kuv thiaj hais rau peb tias kom peb txhob hais lus ntau no. Npawg Tub yuav ua cas Npawg Tub? Peb cia li yuav mus li no xwb los peb yuav ua cas? Ua li no na, peb muab tus tsov no kwv coj mus rau nram zos. Peb muab tus tsov no luas tawv kom zoo zoo coj los qha qhuav qhuav ces peb muab cov tawv coj los hlais, coj los coj na. Es peb mus qhov twg los peb thiaj tsis tau luag, peb thiaj tsis ntshai na. Ua li ntawd kiag.